omadused , mida nimetatakse fitraks ja mis Allah on teinud inimestele loomulikuks seisundiks . Allah soovib neid omadusi inimeste jaoks , et nad oleksid ilusaima vormi ja täiuslikeima väljanägemisega . prohvet Muhamed sallallahu alaihisseallam on öelnud , viis asja on osa fitrast , ümberlõikus , kubemepiirkonna raseerimine , küünte lõikamine , kaenlaaluste kitkumine ja vuntside trimmimine . üheks osaks fitrast on kubemepiirkonna raseerimine ehk istihdad , mis on saanud oma nimetuse sõnast hädida , mis tähendab rauatüki . see on kas žilett või habemenuga . Neid karvu ei pea eemaldama just raseerimise teel , vaid võib kasutada ka muid karvade eemaldamise viise . ümberlõikus , mis on meestele kohustuslik . soovituslik on seda teha seitsmendal päeval pärast sündi . nii on taastumine kiirem ja laps kasvab üles täiuslikumas vormis . vuntside trimmimine ja nende paljastamine , mis tähendab nende täielikku pigamist ning seda ilusa väljanägemise ja puhtuse jaoks . samuti , et eristuda mitteusklikest . küünte lõikamine see teeb neid ilusamaks ja eemaldab nende alla koguneva mustuse . kaenlaaluse kitkumine ja see tähendab kaenlaaluste karvade eemaldamist ja neid on soovituslik eemaldada kitkumise või raseerimise läbi või muul moel . Nende eemaldamine on vajalik puhtase jaoks ja ebameeldiva lõhna eemaldamiseks . Nendele viiele omadusele lisandub habemekasvade laskmine , siuaki kasutamine ja istinšaak ja madmada ehk vudud tehes veeninna tõmbamine ja suu loputamine . samuti sõrmenukkide pesemine , kuna sinna koguneb mustus . usklik Ema Aish Radiallahu Anhe on öelnud , Allahi sõnumitooja Sallallahu alihi wasallam ütles , kümme asja on osa fitrast , vuntside pügamine , habemekasvade laskmine , siuak , veeninna tõmbamine , küünte lõikamine , sõrmenukkide pesemine , kaenlaaluste kitkumine , kubemepiirkonna raseerimine , ehk intiimpiirkonna puhastamine veega pärast enda kergendamist ja madmada .